Amamva kuwawa e, amamva kupweteka, woti kamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e, amamva kuwawa e, kuwawa, amamva kupweteka, ati kamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 January 2025, muvi wa chiponyeponye, zotsatira za tchimo. Kunalinji nsabatayi? Oyera mtima, Mulungu nsabata imeneyi wanena kuyambira Mande nkudzafika lero Friday, zinsinsi dzavumbulutsika, muvi wabaya. Ndinena pano, wina sanauchose, magazi autuluka, sanapemphe thandizo. Wina ngokhumudwa, mtimako kuwawa kwambiri, malo moti thandizo kuti bala ipole, angonyansidwa, akungonyoza. Believer, nsabata imene Mulungu wabaya, muvi wabaya. And Mande lija imene ili chaka chatha Lolemba, koma chaka chatha Mulungu analankhula kuti kuvomereza vuto lako. Ndiye tinaona ife buku la Isaiah chapter number 6 kuti mkulu ameneyi atafika pamaso pa Mulungu, adali masomphenya amene adaona. Akuti masomphenyawo anaona chimpando chachitali, Jehova atakhala pa chimpando chachitali, mkachisi mutadzadza ndi utsi, kuwala kwa Yehova kutanzinga. Ati pompo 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 mtumiki wa Yehova anena kuti, "Tsoka kwa ine, chifukwa ndathedwa! Tsoka kwa ine, chifukwa milomo yanga njonyansa! Tsoka kwa ine, chifukwa ndimakhala pakati pa anthu a milomo yoyipa." Ndeti manena Lolemba lija imene li chaka chatha, kuvomereza vuto lako. Dziko lino ladzadza ndi anthu odziphimba. Ali ndi vuto koma savomereza kuti ngwa vuto, ali nzofoka koma savomereza kuti ngwa zofoka, ali ndi ulesi koma savomereza ulesi wake. Isaya adavomereza. Ndeti manena kuti mchaka chatha Mande kuti tazindikira, munthu mukadzamona makani kwambiri osavomereza kuti ngolephera, ndiye kuti ali kutali ndi Mulungu. Apapa ndithu lupanga, muvi unabaya. Dzanthu zimene zili kutali ndi Mulungu, ndiye kuti anthu ali kumdima, nkovuta kwambiri kuvomereza vuto lawo. Nthawi zambiri akhoza kumangoona chitsotso cha diso la ena, chimtengo chimene chili m'maso mwawo sakutha kuchipenya. Isaya anali choncho. Chapter number 5 amangonena anthu ena, "Tsoka inu amene munawulira mmamawa kufunafuna dzakumwa dzaukali! Tsoka inu amene muphatikiza nyumba ndi nyumba! Tsoka iwe, tsoka iwe, tsoka iwe!" Koma kuwala kwa Yehova kutakhala pa iye, anati, "Tsoka ineyo, ndili ndi milomo yoyipa." Believer, kuvomereza. Ena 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 ena, vomerezani muli ndi vuto, muli ndi vuto ya mulomo, muli ndi vuto ya pakamwa. Kamwa lanu kuononga, kamwa lanu mwapasula, kamwa lanu mwaononga zinthu zambiri. Ena muli ndi vuto ya mchuno mwanu, muvi wa chiponyeponye, vuto. Kusakhutitsidwa, vuto, chinzimu cha chilakolako, vuto. Kodi sungavomere kuti ukonzedwe? Isaya atavomereza kuti milomo yanga ili ndi vuto, Baibulo ikunena kuti Mulungu ameneyi adayiwotcha mulomoyi. Moto udabwera pa mpaniro ndi kuwotcha milomo ya Isaya. Idakonzeka milomo ya Isaya. Believer, ukusoweka kuti mchuno mwako muwotchedwe. Ndikunena ndi ena mukusoweka kuti milomo yanu iwotchedwe. Ndikunena ndi ena akusoweka maso anu awotchedwe. Muli ndi vuto amaso, chilakolako cha maso, mukusoweka kuti muwotchedwe muvi wa chiponyeponye. Maso mwamwa, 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 chimtima baba, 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 zonsezi ndi vuto. Sungavomereza kuti ndili ndi vuto, kuti kuwina kulakalaka atakhala pamita, vuto. Sungavomereza, upemphereredwe. Pita kwa azitumika kupempherere. Chinzibambo cha mtundu wanji chosakhutitsidwa ndi mkazi wake? Pita kwa azitumika kupempherere. Ndi chinzimayi cha mtundu wanji chosembera amuna ake? Pita kwa azitumika kupempherere. Sungavomerese kuti uli ndi vuto, muvi wachiponyeponye. Lachiwiri, chaka chatha Lachiwiri, oh haleluya, kunalinji nsabatayi, tinaona ife kuti kudziko kuno kulibe chinsinsi. Zidzaululika, zidzaululika, chinsinsi palibe. Zidzaululika, palibe chinsinsi. And tinamona ife David, believer, tinamona ife David anachita kupha munthu chifukwa cha mkazi wake, ndikukonza pulani kuti mimba imeneyi ndisadziwike, ndapereka ndine. Kudziko kuno anthu amapanga choncho, apereka mimba ndi amapeza mapulani. Usaninene ine, unene mnyamata wakuti ine ndili ndi akazanga, zimenezi zivuta, ndalama ndi izi, kuphimbaphimba. Tamvera, kulibe chinsinsi. Zimene wadzikwirira chaka chatha zikupeza chaka chino. Nkhani zimene waziphimbaphimbaphi wiki yatha zikupeza chaka chino. Zimene waoneka ngati wabisala, ndeti machita kunenetsa kuti wabisala mbarara, chifukwa dziko lonse ili m'manja mwa Jehova. Chimene wachiona ngati apanda bisala zedi chikupeza. Ndalama zimene waziba lero ulipo udindo, ukadzangoti waluza, anthu adzakukwidzinga mawa. Milandu imene wayiphimba chifukwa cha mphamvu zimene uli nazo lero, mawa mphamvu zako zikadzatha zidzaululika, udzayankha. Palibe chinsinsi, palibe, palibe chinsinsi. David amaona ngati, ah, sindidziwika, kumtenga Beteseba, sindidziwika, basi abisala. Adangomona mneneri Natani afika. Mwachitanji ababa? Mwachitanji chaka chathachi? Mwabisa chani? Mwachita kupangana, chonde usadzanene, chonde usadzanene, koteko adzanena. Mwachita kupasana ndalama, chonde usokoneze, usokoneze momboli. Zidzaphulika, zidzaululika, zidzaululika, palibe chinsinsi. Akazi aena amene mwagona, zidzadziwika, palibe chinsinsi. Ena mwapereka mimba uko, ena mwabala mbaliyo, palibe chinsinsi. Mumazembera akazanu kutumiza ndalama kuzibwenzi, palibe chinsinsi. Muvi wachiponyeponye, tabusa dzikubaya, dzibaya dzenedzene. Chimamuna cha mtundu wanji kungononga ndalama ndi zibwenzi? Salary ikalowa osaoneke kuti ikutha bwanji. Palibe chinsinsi, zidzadziwika, zidzadziwika. Ayi, ine chiyambireni sinaberekepo kale, inu ni mamuna wanga woyamba, pamene kumudzi kuli ana 7. Zidzaululika zimenezi. Ana akabwera, "Auntie, auntie, asisi, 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 asisi," ndi tsiku lina amadzayiwala, "Amami, amami," mamuna alipompo. "Ah, kasomati ndi auntie ako. Ah, sorry, naiwala. Ah, sorry." By and by zidzavumbulutsika pia, ndine ndine mwana wa number 4 and sitili toka, tilipo 7 and tonse tilipo. Zidzaululika. Lero bisani, lero phimbani kuti simudalowe kale pa banja, lero bisani kuti simudabereke kale, muli ndi mwana mumpusisa mamunayo. Lero phimbani kuti muli bwinobwino, simukudwala. Zidzavumbulutsika, kulibe chinsinsi. Atabusa dzobaya koma dzidzibaya, ndiye topic iyo. Lachitatu chaka chino pa 1 tinaona ife madalitso atsopano, ndiye tinafukula kuti chatsopano nchabwino bwanji. Believer, chinthu chatsopano chimawala, chimakhalanso ndi fungo latsopano, nchodalirika chatsopano, and ukachivala chimaoneka bwino. Chatsopano simungachifananitse ndi chakale, chimakhala ndi fumbi chakale, chimakhala ndi fungo loyipa chakale. Mansanza ndi chinthu chatsopano nzosiyana. Ndefe tinafukula pamenepa madalitso atsopano, ndiye tinaona ife madalitso amene Mulungu adalonjeza pa Abrahamu: ukadzamvera, dzina lako ndidzalibukisa. Ukadzamvera Abrahamu, ndidzakutcha iwe mdalitso, udzadalitsika kwambiri. Ukadzamvera, mtundu wako ndidzausandutsa ukhale mtundu waukulu. Ukadzamvera Abrahamu, tamvera awatu madalitso atsopano: aliwonse kukudalitsa ndidzawadalitsa. Wina akangodzuka wambanjembanje, wachambachamba, kukutemberera, adzathana ndi ine, atero Yehova. Pomalizira nena bwa haleluya, mabanja onse kumene udzakhaleko adzadalitsika chifukwa cha iwe. Madalitso atsopano, believer, 2025, Mulungu amene ndi Mulungu odalitsa ana ake. Ndeki mchaka choyamba nena kuti tikhale omvera Mulungu. Tikamvera Mulungu, Mulungu ali ndi dzonuna. Masiku tinawo ano ngoyipa. Mwina ndikulankhula ndi wina. Masiku tili nawo ano ndi masiku oyipa, kuchitika zinthu, kuchitika phada. Now umvere Mulungu, umuope Mulungu, umpembedze Mulungu. Ukampembedza mu mzimu ndi choonadi, madalitso onsewa adzakupeza, believer. Madalitsotu okwana 6: kubukisidwa kwa dzina ndi kudalitsidwa, madalitso okwana 6, kutchedwa mtundu waukulu. Mulungu amene adzadalitsa amene akukudalitsa, komanso adzatemberera amene akukutemberera, and mabanja okuzungulira onse adzadalitsika chifukwa chewe. Idzi zingachitike ngati umvera Mulungu. Bwanji utasankha kumvera Mulungu mu 2025? 2024 wakhala tambwali kwambiri pa mawu a Mulungu. 2024 lo kupemphera sunkapempheranso. 2024 wakhala tambwali magawo onse. 2024 umangojombajomba kutchalichi. 2024 wakhala wabodza kuwambanisa anthu. 2024 wakhala ungovulavula. 2024 wakhala woipa pamaso pa Mulungu. Ndimafuna ndikumeme, believer, tamvera. 2025 nkakamire Yawe, pali madalitso pa moyo wako. Nkakamire Yawe akudalitse, mtundu wako ukhale waukulu. Nkakamire Yawe abukise dzina lako. Nkakamire Yawe adzidalitsa anthu akukudalitsa. Nkakamire Yawe ndi umvere Yawe amene kuti anthu onse okufunira choyipa Jehova adzithana nawo. Nkakamire Yawe kuti amene akuyandikira adzidalitsika nawe. Kunalinji sabatayi? Ndiye dzulo pati timaona ife mtima wogonja, mtima wogonja. Mulungu akusakasaka ku dziko kuno mtima wogonja. Ndipo timanena kuti mkhristu wamkulu mu uzimu ndi munthu amene akachimwa amafulumira kulapa, kugonja. Davide ndi Natani sadavutane. Atangotha kupereka miyambi yace, kunena zonse Natani, Davide pompo ati, "Ndachimwa, ndamchimwira Mulungu." Pompo Natani adati, "Bwa Mulungunso akukhululukani, Mulungu akhululuka." Ndimafuna ndikumemene, 2025 musakhale ozembazemba, gonjani, mtima wogonja. Ukangogonja ndikulapa ndikupepesa, Mulungu amapitiriza nawe mapulogalamu ake. Ndimafuna ndikuwuze kuti Mulungu sachita ndi ochimwa. Kuteko ngati ukakamirabe kuzembazemba ndi kukanakana, ndekuti mapulogalamu a Mulungu kuwadula wekha pa moyo wako. Sungavomereze kuti wachimwa. Sungavomereze kuti wachita, sungavomereze kumpepesa Yawe zoyipa zimene wachitazi, sungavomereze, believer, sungavomereze nga Davide. Bwanji uchita makani? Bwanji ukuzembazemba? Bwanji ukukana nkhani imene wayichita? Sungavomereze. Madala njala mchuno inu, simungavomereze zimene mwachita. Phada mtima wogonja, believer. Pa dziko pano tonse ngolephera, tili ndi zofoka zosiyanasiyana. Timachimwa ndi maso athu poyang'ana, timachimwa ndi mtima wathu pongolingalira, zimachimo zochita mu mtima, timachimwa chifukwa cha chibadwa chathu. Ndife olephera, believer. Nzongofunika kugonja pamaso pa Mulungu, kuvomereza pamaso pa Mulungu, mtima wolapa. Mtima wolapa ndi umene Mulungu akusakasaka pakwaya yanu, akusakasaka mtima. Mudziwa ukalapa sumadzichitanso, koma ngati sulapa udzingozembera anthu, udzinguwonongabe. Mulungu amadziwa kuti munthu akalapa ndikuti sabwerezanso, koma ngati sulapa, sugonja, ndikuti udzingopitirizabe khalidwe lokhalakhayo longogona akazi ena, kumangopha anzako chifukwa cha akazawo. Ndiye David adati, "Ndachimwa, ndaphadi Uriya, ndalephera, sindachite bwino, sindachite bwino, ndachimwa. Kunalinji nsabatayi muvuna baya pwa." Lero bwanji mundilole kuti tiwomphe mkora mu wiki imeneyi pamutu wonena kuti zotsatira za tchimo. Njokoma kuyichita tchimo. Tikamachita tchimo timamva bwino. Ndili mchenjezo, zotsatira za tchimo zimawawa. Tchimo poyichita mumamva bwino, tchimo poyichita chifukwa cha ziwanda mumamva udalitsika. Ndilisekhwerere, tchimo ili nzowawa. Zotsatira za tchimo zimapweteka, zotsatira za tchimo zimazunza, zotsatira za tchimo zimasaukitsa, zotsatira za tchimo umakhala paulova. Ena adachosedwa ntchito, zotsatira za tchimo. Ena mabanja awo adatha, zotsatira za tchimo. Ena akudwala lero serious, zotsatira za tchimo. Ena tinena pano adabayidwa, zotsatira za tchimo. Tchimo, tchimo ili ndi zotsatira. Chenjezo langa naye, usachite, udzipewa, udzipewa, udzipewa. Tchimo ili ndi zotsatira zowawa. Tiwerenga limodzi 2 Samuel chapter number 12, verse number 10, 11 ndi verse number 12. Tidzaonanso chapter 13 cha 2 Samuel komanso chapter number 15. Mwina mutichita mojowa, mwina mongowerenga mawu otsogolera okhawo. Mawu Mulungu akunena bwanji? 2 Samuel chapter number 12, verse number 10, mawu otsogolera, kulapa ndi kulangidwa kwa David. Verse number 10: "Chifukwa chache tsono lupanga silidzachoka pa nyumba yako nthawi zonse, Popeza unandipeputsa ine, nudzitengera mkazi wa Uriya Muhiti akhale mkazi wako." Verse 11: "Atero Yehova, taona, ndidzakuutsira zoyipa zobadwa nyumba yako ya iwe wekha, ndipo ndidzachosa akazi ako pamaso pako ndi kuwapasa mnansi wako, amene adzagona nawo akazi ako dzuwa lili denene." Verse 12 malizira: "Pakuti iwe unachichita mtseri, koma ine ndidzachichita chinthu ichi pamaso pa Israeli onse dzuwa ili nde." Mayo, chapter number 13, mawu otsogolera, tchimo lopsa la Aminoni. Chapter number 15, mawu otsogolera, kupanduka. kwa Abisalomu ndi kuthawa kwa Davide. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, lankhulanisoni lero, dzudzulanisoni lero, tilangizeni lero, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, zotsatira za tchimo. Nkhani iyi tayiyamba chaka chatha. Nkhani ya bwana Davide iyi tayiyamba chaka chatha. And apa pali matopiki ambiri, masubtopic ambiri apa, mpodzadza ni minofu. Lero tikunena kuti tchimo iliyonse ili ndi zotsatira. Bwana Davidi atayichita tchimo, atasilira, atachita chigololo, atapha Uriya, kudziphimbaphimbha, kuona ngati sizidziwika, Natani adapeza ndikuwafotokozera mwamwambi. Mwana Natani, neneri Natani akumfotokozera Davidi, bwana, zachitika zinthu ku dziko, bwana wolemera agwira kankhosa ka munthu mmodzi osauka. Mulandu woterewu, bwana, mutakhala inu mungauweruze bwanji? Bwana Davide, believer, nkhani tayikembereka ndikuipanga mopasa. Believer, tikuchita mopasa. Nthawi yapanoyi, nthawi yapanoyi, believer, sungaimvetsetse, motipatsala maminitsi ochepa. Tamvera, bwana Davide atatha kufotokoza Natani mwamwambi, adayankha kuti munthu achita dzotereyi akuyenera kuphedwa. Moyo wache ngoyipa, sangatenge kankhosa kanzache kamodzi kusiya nkhosa zake, achita moyipa. Natani akuti munthu wochita moyipayo ndinu nomwe. Mulungu adakupasani akazi ambirimbiri, Mulungu adakupasani nyumba ya Sauli, kupasaninso ni akazi ake a Sauli. Sizokhazo, Mulungu adakupasani nyumba yonse ya Israeli komanso ya Yuda. Zikadakuchepera bwanji ukadanena? Koma muzonsezi zimene Yawe adakupasa, udasankha kuchita chopusa, udasankha kunchitisa manyazi Yawe, kusamvera mawu ake. Udagonana ndi Bereseba, mkazi wa Uriya. Zitatero udamphanso Uriya ndikumtengera mkazi wake. Jehova zanyansa. Chotsatira namba 1, lupanga, verse 10, lupanga silidzachoka pa nyumba pako. Believer, akamana kuti lupanga silidzachoka, akunena kuti nyumba mwako mudzangokhala dzigogodo, ana kumangomenyana, ana kumangophana, ana kumangovulazana, ana kumangolumana. Chimawawa, chimawawa, zotsatira za tchimo. Jehova kumuuza Davide, chifukwa cha chigololo wachitachi, kusilira kumene wakuonetserako, mpaka nakupha munthu chifukwa cha mkazi ake, tamvera, lupanga silidzachoka mnyumba mwako. Lupanga, lupanga, dzana dzako zidzingophana. Lupanga silidzachoka mnyumba mwako. Ana ako adzingogwazana, mudzakhala chimpwirikiti m'banja lako, mudzakhala chisokonezo m'banja lako chifukwa cha chimene wachichitachi. Lupanga sidzachoka. Haleluya, haleluya. Mukawerenga Baibulo mudzaona ana a David kuli chimpwirikiti, chimpwirikiti. Bwanji nkhani imene yokuphana bwa? Ana a David sadaphane, sadaphane. Haleluya. Chisokonezo chidzatuluka mnyumba yako. Believer, tikamchimwira Mulungu, musaganize kuti iye sadaone, aona. Koma chimene udzachimve kupweteka ndi chotsatira. Ukhoza kunena chifukwa umadziwa kunena lero, mlandu ukhoza kuwina lero chifukwa uli ndi ndalama, koma chotsatira cha tchimo imene wayichita ndi chowawa kuposa tchimo wachitayo. Umamva kukoma kuba ndalama, zimakuyendera kugonana ndi akazi aena, nkumamva kuti Yesu ndidziwa ndadzo kuti kudalitsika. Koma chopweteka chimene chidzabwere pa zotsatira zimene wachitazi, udzamva kupweteka. Udzamva upweteka. Dziko udzaiona imeneyi kukula, pena kukuchepera. Malawi yenseyi kukuchepera. Malo amene wakhala kuona ngati anthu akukuonabe, ufuna uthawe kuna kudziko kuno. Anthu adathawa zotsatira za tchimo zitabuka, kuthawa kakhala mMozambiki, kuona ngati akuonedwabe ndi ku Malawi. Uyu athamanga pita mu Zimbabwe, akamira kuti akundionabe apolisi, kuthamanga pano mu South Africa. South Africa khalanso kumalire chauko pafupi ndi ku Botswana, akamakhala mu Jubek, kuona ngati pano mwina mwacha asilikali aku Malawi akundionabe, kuona ngati atalika kwambiri. Usamale kwambiri, believer, tchimo ili ndi chotsatira. Vesi namba 10 akuti pasazingapo, lupanga silidzachoka pa nyumba yako. Zopweteka izi. Akuti popeza unapepusa, unandipepusa ine, nudzitengera mkazi wa Uriya Muhiti akhale mkazi wako, chimenechi lupanga silidzachoka pa nyumba yako, atero Yehova. Taona, ndidzakuutsira zoyipa zobadwa nyumba yako. Omvera, zokhudzatu izi. Akati zoyipa zobadwa mnyumba mwako ndi chisokonezo. Ndichite mopasa, tamvera, lupanga sidzachoka pa nyumba yako. Chidachitika nchani? Mukawerenga nkhani ya Abisalomu, chidachitika ncha ndi abale ake sanaphane, kudalibe nkhondo za ana Davide okhaokha. Zoyipa kuchoka mnyumba mwako, chapter 13, buku la 2 Samuel. Aminoni ndi Tamara, munthu ndi mlongo wake, bambo wawo mmodzi Davide. Aminoni mpaka na chinzimu cha chigololo chidalowa kusilira Tamara mlongo wake, mpaka na kunamisira matenda mzake. Jonadabu adabwera kunthandiza. Aa, aa, ine ndikuthandiza. Adampeza adachita kuonda. Mukudziwa ena amaonda kusilira mlongo wawo. Akuti chi Aminoni mpaka na chidachita kuonda akamamuyang'ana Tamara. Akamadusa Tamara apa atavala kasiketi kake, Aminoni mtima pa. Akamadusa mbali iyi avala blouse, akati blouse amadzuka chimtima chachigolo, mlongo wake weniweni uja, kusoweka mtendere, mpaka na Pirifati adalenga matenda Aminoni, mpaka na kubula Aminoni, kugona nyumba muja Aminoni. Ah, ah, ma mutu wanga, sikuti akudwala ruya, ndi plan kuti agonane ndi mlongo wake. Zoyipa zochoka nyumba, chotsatira cha tchimo. Aminoni ndi Tamara adagonana, ana banja limodzi. Chotsatira chimene Davide adachichita, Jehova kuti zoyipa zidzachoka nyumba mwako, zidzachoka nyumba mwako. Padachitika phada, padachitika phada, mpaka naminona kuti mukudziwa patient amamveredwa kwambiri, kumpasa polija kukana, kumpasa sima kukana, kumpasa soba kukana. Ndifuna kansima, nsima isome kwambiri, nsima muisakanize, mukhale ufa mgayiwa momo, mukhale ufa ukonola momo, mukhale tirigu momo, mukhale achinangwa momo. Ophika, ophika khale Tamala. Nonse muchoke, nonse muchoke. Chinzimu chachigololo, chimunthu chopenga chachiwanda, chifukwa chakudwala patient adamveredwa. Anthu itaniza Tamala, Tamala, pita kamphikire m'bale wako Aminoni. Mgeyolo mwake muja moto kakolozera nkoyo, mpaka naphikidwani nsima. Atatha kumphikira mphikira, mudali anyamata ena kuwathamangisa onse aja. Kena ndikadyera kuchipinda, ndikadyera kuchipinda, Tamala, ndikadyera kuchipinda. Atangolowa kuchipinda Tamala ndi Aminoni, matenda adatha pomwepo. Ndikumgwira Tamala bwanja kuti matenda anga onse ndi aiwe, mimba simukuwawa, ndifuna ndikugone. Tamala kuti no, zosatheka mu Israeli, pita kukafunsa mfumu, akhoza kukupasa kukuvomereza. Nchoipa, ndine namwali, sindidziwa mamuna. Cha Aminoni chiwanda chitangwira, adagonana naye m'bale wace mwa nkhanza. Zoipa zidzachoka mnyumba mwako, chotsatira cha tchimo. Ana banja limodzi. Dzutheka chifukwa cha, dzuchitika chifukwa cha chotsatira cha tchimo chimene Davide adachita. Ndikukamba ndi wina waphimba dziphulika chaka chino, and chotsatira chake banja lako limbwambwana, chotsatira chake ana ako ayamba okha kulumanalumana, chotsatira chake choyipa chichoka mnyumba mwako, ana ako, ana ako achita nyansi, ana ako, ana ako apepera, ana ako, ana ako, ngati sulapa, ngati supepesa masana. Haleluya! Akuti bwa wachichita mtseri Mulungu amene ine ndidzachichita chimene chidziwa ili nde masana. Mukawerenga chapter number 15, chapter atapanduka Abisalomu, kupanduka kwa Abisalomu kudali kuphana kwa ana, chifukwa Tamara ni mulongo wake wa Abisalomu. Atamva zoti Aminoni angona amonongera chinamwali, adapusisa, "Tiyeni tikakhale ndi phwando lakusenga zoweta." Kumeneko adakopa anyamata, "Ndikanguti e, ndikangofula, mbazeni Aminoni." Kudali kuphana ana ena. Davide adaphedwa kumeneko. Abisalomu adampha Aminoni chifukwa chakuti adagonana ndi mulongo wake. Lupanga sidzachoka mnyumba mwako. Jehova akanena, anena. Muvi wachiponyeponye, Baibulo ikunena kuti atapanduka Abisalomu kufunafuna ufumuja, akuti Davide adathawa nawo. Ahitofeli adalangiza Abisalomu kuti Israeli ivomerezedi kuti iwe walimba mtima, ukutenga ufumu wa adadi wako, adadi wako, adadi wako Davide, ugonane ndi akazi akewa, ungosiya mayi ako yekha, koma ugone akazi a Davidewa masana. And Abisalomu adayamba kulowa ndi kugonana ndi akazi abambo ake aang'ono dzuwa ili nde. Jehova akanena, anena. Kulowa nyumba iyi, kuthana nawo mayi ake, kulowa nyumba iyi, kuthana nawo mayi ake ang'ono, kulowa nyumba iyi, kuthana nawo mayi ake. Chotsatira cha tchimo imene adachita Davide, akazi a Davide kugonedwa masana dzuwa ili nde. Inunso musaganize kuti mwazemba. Inkakoma kuchita tchimo icha, koma chotsatira cha tchimo chikupwetekani. Ndinene pano poyera, aliyense kaya mulapa, kaya mupepesa, Davide adapepesa, "Ndachimwa," koma chotsatira cha tchimo chidachitikabe. Ndipereke chitsanzo chotuba lese ndiwe wakuba, anthu wakuba, wakuba kugwira, kenako bwanji mchoseni maso, kukuswa diso imodzi, kukudula makutu. Ndiye atakumanga, uli ku prison, ukulandira Yesu ku prison iko. Ngakhale walandira Yesu ku prison, koma makutu ulibe. Olo walandira Yesu, wamba kupemphera uli kundende, koma diso limodzi jayaswedwa, sibwereranso. And kuswedwa kwa diso ndi kuchoka kwa makutu ndi chotsatira cha tchimo. Ngakhale walapa, Mulungu akhululuka, ukalowa mparadiso, koma makutu ako atakudula anthu ndi mpeni chifukwa cha umbava. Chitsanzo china, mwina nkutheka umayendayenda muzigololo, kugona nduyo, kugona ndiyo. Kudzikono kuli matenda, ndi udatenga matenda konko kuzigololoko, matenda udatenga. Ndiye ukabwera, ndati, "Ambuye, mundikhululukire, ndasiya chigololo." Mulungu akukhululukira, koma matenda aja akuwumirirabe, matenda aja sachoka, uli nawobe utalapalapa, koma matenda alipo. And matenda ndi chotsatira cha tchimo imene udayichita. Kukhululuka, Mulungu akukhululuka, koma chotsatira cha tchimo chimene chikuzunze. Ukamadusa ngati bwanji, mbava, mbava, uma udasiyatu kudusa ati uyu chimaononga munaeni ichi chirombo chogwirira ana icho chimenecho, kunyazisidwako, kunyosedwako, chotsatira cha tchimo imene udayichita. Muvi wachiponyeponye, wina kulephera kuyenda munsewu, chimutu chingatasenza basi, mbiri zachigololo zitayipa payi, akayang'ana ngati kucha kumangozolika tondo vilo, chimunthu choyipa kumangononga ana eni. Mudzafa cha akhoza kulapa, kukhululukidwa, koma chotsatira cha tchimo adziyenda mozolika mpaka nakalekale. Haleluya! Nthawi sili mbali yathu. Ndimafuna nditseke mu wiki ino, muopeni Mulungu, musamachite tchimo chifukwa ili ndi zotsatira zowawa, zotsatira zoyipa. Ana Davide kumangomenyedwa, and David adathawa nyumba yake, kakhala kutchire, kuthawa mwana ubala. Zonsezi zidachitika, David adadzipalamula ekha. Ndikunena ndi angati amene mwathawa nyumba zanu? Ndikunena ndi angati amene nyumba mwanu ana anu amangolumana, ana anu kumangogonana? Ndikunena ndi angati? Ndikunena ndi angati? Kodi mumadziwa kuti woimba kwayo ni mulongo wanu, koma ngati mumansirira, sizotsatira cha tchimwechi? Tamara anati kapemphe. Amfumu adzakuvomereza. Bwanji osangofika kwa abusa kuti ndimkwatire mtsikana? Bwanji osangofika kwa abusa kuti mnyamata intercessor ndikufuna ndikwatane naye? Mukuchita bwanji mochita kuzemberana? Mwina zotsatira zakuipa kwa wina. Mundilondole bwanji wiki ya mawa? Loleni kuti tipite kona lina la munda kumayambidwe kwa chaka, sitikutuluka tili around. Atate, mdzina la Yesu, wina uyo akukonzekera kuchimwa, message iyi mpese abwerere, chifukwa zotsatira za tchimo nzowawa. Tithandizeni tonse titidziwe pa tchimo, chifukwa njopweteka. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.